Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wal mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye wenni mabbarakkae, kita sudah memasuki malam ke-13 bulan suci Ramadan. Keistimewaanna ri lalenna iye wenni mabbarakkae, iyanaritu siapapun yang beribadah di malam ke-13 bulan suci Ramadan, maka akan dibangkitkan di hari kiamat, dia akan terhindar dari keburukan. Ipatokkongngi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, rigau engkana ripabelewi pole ri sininna pappejae. Hadirin yang dimuliakan Allah. Insya Allah melo rirampe ri lalenna iye wettu mabbarakkae, iyanaritu kunci ketenangan batin. Paggoncinna atennangenna batinna seddie rupa tau. Tentu narekko meloki berbicara masalah ketenangan, ya. Tentu narekko meloki mabbicara riasengnge ketenangan, semua manusia pasti ingin tenang. Sementara tidak semua manusia yang engkae ri lebo'na tanaewe nulle lolongeng ero nae atennangengnge. Ada orang yang mencari ketenangan dengan minum minuman keras. Ri wettunna minung, nulle tenna pappeneddinna. Tapi setelah itu, maka kembali permasalahan demi permasalahan akan datang kepada dirinya. Engka to tau sappai atennangengnge dengan main judi. Wettunna boto, matenna pappeneddinna sibawa sibawanna. Tapi setelah itu, permasalahan-permasalahan akan selalu datang. Engka to tau sappai atennangengnge rigau engkana mappangaddiwi. Ya. Wedding jaji ri wettunna mappangaddi, makessing nasedding, malunra nasedding. Tapi setelah itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mendatangkan masalah demi masalah. Akkonihe monro engka eppa napagguruakki anre gurutta. Narekko meloki lolongengngi riasengnge ketenangan batin. Nasaba makkeda pasyair e, sehebat apapun manusia memiliki apa saja, engkae ri lalenna iye linoe, baik pangkat, jabatan, harta, dan sebagainya. Naiyakia de nrulle lolongeng riasengnge ketenangan batin, manakala manusia tidak mengenal dan betul-betul menyembah kepada Allah. Jadi yang pertama naseng anre gurutta, narekko meloki lolongengngi atennangengnge ri lalenna atitta, ri lalenna jiwata, iyanaritu zikrullah. Ingat kepada Allah. Arengngerangnge lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Iyanae narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Issengngi, arengngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala napatennangngi jiwana, napatennangngi atinna seddie rupa tau. Makanya sininna anu engkaewe ri lebo'na tanaewe engka manengngi mattasebbe bersikir kepada Allah. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Sininna anu engkaewe ri langi'e nennia ri tanaewe engka manengngi mattasebbe massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Aju-kajungnge massikkiri. Nah, iyanatu passabareng narekko mate tauwe, disunnakkangngi itu yappacokeng seddie pong aju-kaju ri yase'na iyaro kuburu'e. Nah, biasa, Pak, ya. Aga tujuanna? Iyaro to engkae mappacokeng iyaro nae pong kaju-kajungnge, yase'na kuburu'e mesti naniakangngi. Makkeda sikkiri'na nennia appalanna, sikkiri'na tasebbena iye kaju-kajungnge patatteppe ri appalanna to matewe ri yawa. Iyaro tujuanna. Nasaba mage sininna anu engkaewe ri lebo'na tanae mesti massikkiri maneng. Termasuk olokolo'e, binatang-binatang, semuanya bersikir. Manu'e massikkiri. Ya, aga sikkiri'na manu'e narekko moni ya, ko subu moni makkeda kukuruyu, kukuruyu. Aga bettuanna ero, "Uzkurullah, uzkurullah." Engngerangi Puang Allah Ta'ala, engngerangi Puang Allah Ta'ala. Bahkan asue mattasebbe ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ina tidi salah pahakki, di semabbokka setangnge. Ya. Akko engka moni, ko moni ko e, moni to asue. Ya. Biasa ya, engkalinga asal moni ko e, moni to asue, makalaleng oninna. Makkedani mabbukka setangngi. Padahal sitonga-tonganna massikkiri to iyaro asuewe, engka to panritata rampe makkedae, narekko mappakkoro asuewe, tanra asukkurukenna ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "We, sukkuru laddekka mupancaji asu, Puang. Nasaba egana atammu, narekko tengnga benni, degaga melo massempajang penni." Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi, assikkirikeng ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda to Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi, "Fadkuruni azkurukum." Engngarakka, uengngarang tokko. Aga bettuanna iya aya'na Puang Allah Ta'ala e? Nanigi-nigi to marengngarang lao ri Puang Allah Ta'ala, majeppu ri engngarang toi ri Puang Allah Ta'ala. Carana ataewe marengngarang lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pakkasiwiang. Inarekko pegauki pakkasiwiang, iyanatu termasuk arengngaratta. Na iyatosi Puang Allah Ta'ala marengngarang lao ri atanna iya makkasiwiangnge, iyanaritu nasaba nawerenna pammase. Iyanaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ingatlah Allah pada saat engkau lapang." Engngarangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu engkamu masagena. Nasaba narekko engkaki mengngarangngi Puang Allah Ta'ala ri wettutta masagena, majeppunna nengngarang tokki Puang Allah Ta'ala ri wettu macipita. Ya. Nasaba narekko macipi, dena masagena seddi rupa tau maladde marengngarang. Contoh, narekko mapeddi isi tauwe, namo de nisuro mello doang, pasti mello doang to, kada, "Puang, mapeddi ladde ke sisikue." Namo de nisuro mello doang. Narekko kasi-asi tauwe, namo de nisuro mello doang, mello doang to makkeda, "Puang, cauna kasi-asi ladde ka, eleka dalle." Tapi yang paling berat itu adalah mengingat Allah pada saat kita lapang. Yengngarangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu engkata masagena. Iyanahe terjadi pada diri Fir'aun laknatullah alaih. Iyaro Fir'aun, iyameni nengngarangngi Puang Allah Ta'ala, melo meni mate. Ya. Wettunna nalallu pangulutta Nabi Musa alaihissalam, gangkanna pangulutta Nabi Musa alaihissalam beserta pengikutnya lettu ri seddie tasi. Gangkanna riwalengngi wahyu ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Musa, attettukengngi tongka'mu." Gangkanna nala tongka'na Nabi Musa, nappeppekeng ri tasie, gangkanna pulo dua mancaji laleng. Iyanaro nola pangulutta Nabi Musa alaihissalam beserta pengikutnya. Na engkana Fir'aun laknatullah alaih beserta tentaranya melo to macciri. Gangkanna lettu ri tengngana tasi'e, salama'i pangulutta Nabi Musa, nappa sikalepu pemeng tasi'e tallemmai Fir'aun dan pengikutnya. Na wettunna natallemma Fir'aun, mello doangngi ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang, mateppe'na. Mateppe'na lao ri idi, Puang." Makkeda malaikal maut, "Aga muaseng, mateppe'no." Gangkanna ijagguru banginna ki malakal maut. Ya. Itu passabarenna malemma, pa ijaggurui banginna ki malakal maut. Makkeda, "Malaikat, tobana, tobana." Saga toba. Purano wale wettu maega, masagena werekko kekuasaan, walekko rampara, tapi de mutalinga, melo mono mate, nappa ko sadar. Akhirnya, yalessi pattendaki malakal maut gangkanna mate. Jadi ingatlah Allah pada saat kita lapar, narekko sogiki na yengngarang Puang Allah Ta'ala, inaro sesungguhnya yang zikir yang paling bagus. Tapi narekko sikkiri'na to engkae mappunnai warampara nasaba engkata pakkeguna waramparata siba madeceng. Saba narekko mapeddi mani nappa marengngarang malemma ladde, namo de nisuro tau mello doang, marengngarang ri Puang Allah Ta'ala narekko mapeddi malemma ladde. Jadi ini yang pertama, narekko meloki patennangngi atitta idi rupa tauwe, arengngarakki lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, carata untuk patennangngi atitta idi rupa tauwe adalah selalu memikirkan apa yang Allah berikan dan tidak memikirkan apa yang ada pada orang lain. Bettuanna ada, isukkuruki anu engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala, na aja maladde nipikkiriki anu engkaewe nappunnai rupa tauwe. Nah, iyaro dipusingiki, Pak, mabiasa ladde iyaro, engkana anu nawerekki Puang Allah Ta'ala, aye toro anu engkaewe ri tau laingnge ripunnai. Nah, benneng ro kapa iya cantik beneku, wah, senna paro. Padahal makessing matoro benena. Benneng ro kapang engka to otoku pappada otona yanu. Nulle kapang manyameng pappeneddiku, padahal engka mato otona. Nah, nigi-nigi tau pikkiriki waramparanna seddie rupa tau, de natennang itu. Ini nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna ritanai, "Eh, surona Allah Ta'ala, aga ro wedding ripegau, napojiki Puang Allah Ta'ala, napoji tokki rupa tauwe." Allah mengatakan, "Izhad fid dunya yuhibbukallah." Abelaiwi lino, abelaiwi sininna anu engkewe wedding gala-galaiki marengngerang ri Puang Allah Ta'ala, maka Allah akan mencintaimu. Contoh, narekko subui, namuni maga cakkarudduta, meloki matinro, tapi meloki massempajang subuh. Isalaiwi tinrota gara-gara sempajang subutta, aina riaseng isalaiwi lino atau melo manguju ri Puang Allah Ta'ala. Wa izhad fi ma indan nas yuhibbuka Allah, yuhibbukan nas. Nennia aja murampe-rampe, nennia mupikkiriki anu engkewe ri padammu rupa tau, napojiko padammu rupa tau. Jadi sukkuruki anu engkewe narekki Puang Allah Ta'ala mancaji tosogi. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, ini yang kedua, maraja sukkuruki. Sehingga engka seddi tau ri tana Masere, dia memiliki 99 hektar tanah perkebunan kurma. Ya, bisa dibayangkan bagaimana luasnya itu. Ya. 99 hetto are dara karomana riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi ri lokasiewe, akkoro sideppena dare'na lokasinya itu adalah 100 hektar. Berarti engka 1 hektar nappunnai tennia anunna punna, tapi engka tau laing punna ero. Akhirnya iya onna tauwe napikkiriki makkeda, "Wah, pekko caraku bala wedding walai 1 hetto ye?" Supaya iyaro matu dare'ku mancaji 100 hetto. Napikkiriki ro, jokkani lo melli makkeda, "Tapabbellika tu dare'ta." Makkeda ero tauwe, "Dampe-dampeki de ubalu dare'ku nasaba narekko ubalui, de tu gaga wakanria." Akhirnya tu napikkiriki, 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 makkeda, "Pekko carana walai bala?" Akhirnya matu iyaro tauwe matei rigo engkana napikkiriki 1 hetto are anunna rupa tauwe. Sementara engkana 99 riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, na de nanikmati ronnae. Nasaba magai? Nasaba anunna mi tauwe napikkiriki. Jadi mega ladde tu idi riwerenni matu motor ri Puang Allah Ta'ala, ya, namoni Honri, Honda riolo. Ya. Narekko yole lo la susua, kalamana taddenna-denna mana dedena. Tapi sukkuruki ni, nasaba narekko ri musukkuruki, ya, marejjiki. Marejjiki salama ri lino. Ini yang kedua. Yang ketiga, narekko meloki patennangi atitta, hadirin yang dimuliakan Allah, harus memiliki kemerdekaan hakiki. Yasengnge kemerdekaan hakiki apabila manusia terhindar dari keinginan dipuji, dihargai, dan dinilai lebih daripada orang lain. Ane tona idi mabiasa tu, Bu. Solangi pappeneddita narekko tojokka bottingnge, makessini pakeangnge, purani makkapsalong, makessini waju baruewe, takko jokkaki bottingnge na de napatu dayaseki tauwe, nasuromi jokka mabbissa penne. Magi namasola atita nasaba timeloki hormati. Akhirnya engka seddi peristiwa. Ini terjadi di selatan. Iyaro kasi tauwe, mabiasa ro narekko bottingi tauwe, iyaro majjempu'e, mangantara'e, aji-ajimi tu yapperluang. Iyaro cennia aji, ari monriki, yang ngerti toki. Akhirnya, gangkana engkana seddi tau, cennia haji, monriolo tudang. Monriolo tudang. Gangkana engkana haji nonno, pa meloni yantara bottingnge, na naiti ero tauwe cennia haji tudang yolo, napadai makkeda, "Eh, Bu, angerti-ngertiki, cenniaki haji tudang munriki idi. Engka to pete-pete koro munri, enaro tolai idi." Mamakko mato kasi, ya makkoi. Engka si haji pole, na ibadasi makkeda, "Angertiki, Bu, cennia onro taka tu." Engka to pete-pete ko tu munri, ero cennia haji, engka to pete-peteki. Engka si pole, wekka tellu makkoli ero, engka si pole haji, nasaba tinitani ero tettu dayo, nasaba adampa-dampaki, Bu. Monri-onriki tudang idi, nasaba cennia onrota itu. Cenniaki haji sudah munriki, ko to pete-pete koro munri. Mangingngi ri pakkoro natimpai jendelana ero kacana, makkeda, "Taddampengekka, Bu, nasaba de tu tudang munri." Nasaba iya otoewe, otoku mato. Ya. Entu passabara ya dewe enre tana marajaewe, nasaba welliangngi oto aleku upake manyameng-nyameng. Ternyata otona mato isuro lesso, nasaba cennia haji. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Niga masiri, masiri manenni ronnae makkeda, otona pale tauwe. Makoniro kehidupatta idi rupa tauwe, maeloki rihormati, maeloki rihargai, sementara idi makurangi penghormatatta ri padatta rupa tau. Sementara nasanre gurutta, nilainna seddie rupa tau taggattungngi pole ri nilainna mappakalebbi padanna rupa tau. Jadi narekko maladdai bateta mappakalebbi ri padatta rupa tau, berarti matanre nilaitta. Tapi narekko ripakariawa tauwe, sesungguhnya aleta mato ripakariawa, hadirin yang dimuliakan Allah. Ini yang kedua. Uppa-uppanna selalu kita ingin dihormati, dihargai, dipuji. disanjung-sanjung, maka sulit mendapatkan ketenangan batin. Kemudian yang terakhir, narekko meloki lolongeng riasengnge ketenangan batin, yakinlah selalu bahwa agi-agi napakennaengekki Puang Allah Ta'ala pasti ada hikmahnya. Nah, iyaro idi rupa tauwe narekko engka musibah kennaki, tappa makkedaki meje nappakkui. Manengka mappakkui kennaka. Padahal seharusnya idi rupa tauwe akkadaki, "Eh, Puang, aga hikmana ye?" Ya, sehingga engka seddi carita yang bisa menggambarkan persoalan ini, makkeda ri seddie kampung engka riaseng pabbalu tafe. Nah, tentu mabiasa manekki manre tafe. Iye mato tafe, iye mato riasengnge gambang. Ya. Tafe gambang pada-pada mui. Ya. Iyaro ri lalenna ero kampongnge, jama-jamanna tauwe koro pabbalu tafe maneng. Sehingga kalau pagi ada mobil yang menjemput. Makkeda iyaro otoewe memang tertulis akkoro merekna otoewe, mobil penjual tafe. Bettuanna ada sininna koro pabbalu tafewe ri lalenna ero kampongnge, akko manengro otoewe menre nappa jokka ri pasae. Makkoniro esso-esso narekko pasai. Ya. Akhirnya, hadirin yang dimuliakan Allah, engkana seddi tau pabbalu tafe mabela bolana pole ri attajeng otoewe. Iyaro bolana engka ri wirinna bulu'e, narekko meloi jokka ri onrong attajeng otoewe mabela, ninappani engkapa malewati beberapa ladang galung nola, nasaba mabela bolana. Gangkanna motoni massempajang subuh makkeda, "Puang, meloka kasi jokka sappai dalle hallalatta. Tawerekka dalle, sarekkuammengngi wanyameng-nyamengngi ero dalle'e, sehingga makessingngi pakkasiwiakku." Maele moto massempajang, massempajang subuh, nainappa jokka. Tetapi apa yang terjadi? Ri wettu nalempanana ero tafena, ya, ri wettu nalempanana ero tafena, nasaba pura bosi, tentu narekko pura bosi malengngo lalengnge. Ya. Mattengngangi nalempa tafena, najokka-jokka, tappalengngo. Tappalengngo. Akhirnya tabbolo tafena. Nasaba pura bosi makkoca lalengnge, iyaro tafewe dena gaga wedding yala. Sicampuruni tanaewe, dena gaga wedding yala. Akhirnya lesu bolana, nanoko benena saiko meje, makkunrai cilaka. Iko si nassabari nasaba iko matengngekko moto. Engka anakna lalo makkeda magi bapa, kada aja na mate iko. Naleto palleppa anakna nataro cai. Engka si cokinna lalo, namo ero coki dega sala-sala na tenda to. Makkeda manenna mappakali-ali. Depa gaga dalle ilolongeng namo modalana cappu to. Ya, pekko carana cappu modalana saba tabbolo tafewe dena gaga wedding yala. Akhirnya masussa pappenedding nakkeda, "Eh, Puang, rogika massempajang iye. Pojeni massempajang baja, rogika mello duang. Purana massempajang, makessing sempajakku, mello duang, eh, Puang, tawerekka dalle, na dega dalle essoe. Eh, rogika po massempajang, pojeni baja, dena ulo massempajang." Akhirnya masussa pappeneddinna, nanoko benena, nanoko anakna, natenda coki. Akhirnya jokka putara-putara radioewe. Nasaba meloni sappa hiburan, nasaba masussa ni je pappeneddingnge. Magi na masussa, nasaba rogini tabbolo tafewe. Ya, akhirnya naputara radiona. Tappa kebetulangi naruntu iyaro beritaewe. Berita kecelakaan. Telah terjadi kecelakaan pada hari ini, mobil yang ditumpangi oleh penjual tape masuk ke jurang dan semua penumpangnya meninggal dunia. Tidak ada yang selamat. Nengkalingana ero berita, tappa sujud syukur, eh, Puang, syukur ladde ka kasi Puang. Nala deceng tapatabbolo tafeku Puang. Na bennengnge de tapatabbolo tafeku ai engka tona koro. Bennengnge de tapatabbolo tafeku ai minimal narekko de umate minimal caca kan harus tama jurangnge. Jadi onai dua jarro masussa pappeneddinna bahkan ai. Nakkeda-kedai Puang Allah Ta'ala, nappa nengkalinga berita makkeda berita kecelakaan, mobil yang ditumpangi penjual tape, tamaki jurangnge, sininna anu engkewe ri lalenna mate maneng. Langsung sujud syukur makkeda, "Puang, syukur ladde ka tapatabbolo tafeku." Ya, bennengnge naseng de tapatabboloi, ai manrasa kai masola kai. Jadi mabiasa tu ri lalenna kehidupatta idi rupa tauwe engka anu kenna-kennaki, biasa tappa masussa pappeneddingnge. Masussa. Tetapi sitongeng-tongenna engka deceng melo nawerekki Puang Allah Ta'ala. Misalnya, mabbettu bang motoroe sai. Baccilaka mabbettu si bang motoroe bala. To mapperi-peri aga mangurusu mabbettu si bang motoroe. Wedding jaji engka abala melo kennaki ri tengnga laleng, na iyakiya napaleppaki yolo Puang Allah Ta'ala, kada onrong ke yolo. Ya. Iyarega matengngaki jokka-jokka, nataddenna dompe'e, wedding jaji engka meto dalle'na pellolangnge ditawerengngi. Ya. Bettuanna ada agi-agi kennaki, Berusahalah untuk mengambil hikmah apa yang terjadi di dalamnya, insya Allah, iyanaro nasabari natenna pappeneddinna rupa tauwe karena yakin bahwa segala sesuatu yang terjadi pasti ada hikmahnya. Kira-kira makkuniro yala ada-ada siparingerrangeng, mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.